Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lär banɛ jɛ liŋ kɛ thok nɛɛni ti naath, bi rɔ cu pal piny kɛ bi ruacɛ danɛ ba lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bi jɛ liŋ kɛ päl piny. Ɛn ruacɛ danɛ ca lat. Ca lat ɣöö mɛn pen mal wä gua̱thdɛ kiɛ mɛn pen mal wä bɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Ca jɛ lat ɛ Salva Kiir Mayardit, ɛ jɛn banɛ kulɛ liŋ kɛɛl kɔn diaal, mɛn danɛ ca lat. Cɛ lar nɛnɛ. Ɛ jɛn ni nɛnɛ rɛy wec kä South Sudan danɛ go̱r kɔn dee mal dɛr ben thi̱n. Ca lat ɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö mɛn pen mal wä bɛ ben kiɛ bi nɛy mal nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Kä duɔl danɛ ca duɔl ɛn walɛ rɛy wec kä Juba. Kɛ kui̱ mal mi nanɛ dee ben cɛ lar nɛnɛ. Mal mɛ go̱rɛ IGAD kɛnɛ kumɛ South Sudan. Kɛ ɣöö dee naath tëë ca dui̱i̱r rɛy wec kä South Sudan. Tëë ca kɛ la̱t. Naath tëë kɔn tëë tuɔk kɛ ko̱r. Naath tëë kɔn tëë ca naath ca kɛ näk. Kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ dee kɛ kueth dueerkiɛn. Kɛnɛ duel danɛ dee kɛ yiɛn thi̱n kiɛ dee kɛ luk thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p danɛ dee la̱t kɛ jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ dee kɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t kɛ jɛ. Kɛ ɣöö dee dueer in kɔn ci rɔ̱diɛn la̱a̱t ɛ tuuk ɛ ni kä ruɔ̱n 2013. Ɛ ben kä ruɔ̱n 2013, duɔ̱ɔ̱p danɛ dee kɛ kɛp kɛ jɛ kiɛ dee kɛ yiɛn kɛ ŋuɔ̱t kɛ jɛ. Ti na rɛy cär tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö dee mal dee rɛ kulɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö nɔmɔ ɛ kɛɛl mi pen ɣöö ba mal, ba jɛ mal nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Doctor Riek Machar cɛ lat ɣöö mɛn pen mal ɣöö bɛ ben bä rɛy wec kä South Sudan. Ɛ ɣöö naath kɛn kɛ lɔcdiɛn kɛn kɛn lath rɛy malä kä ɣöö dee jɛ nööŋ. Nɛy tëë kɔn dee ca jak ɣöö dee mal dee kɛn ɛ nööŋ kɛn kɛn ɛ kɛp kɛ car kɛl kiɛ kɛ lɔc kɛl. Kɛ ɣöö dee mal mɔ dee jɛ lat gua̱thdɛ. Ɛn mɛn jeny kɛ ɣöö bi mal cop rɛy wec kä South Sudan. Ɛ ɣöö ba kɛ naath tin tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ ruɔ̱n 2013. Gua̱a̱th ɛ cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛp kɛ jɛ kiɛ dee kɛ kueth dueerkiɛn kɛ jɛ. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p yɛ tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ jɛ. Ca jɛ lat Salva Kiir ɣöö naath ɛ gui̱cdɛ. Kɛ ɣöö dee kumɛ guic kɛ dueer in kɔn tin ci kɛn kɛ la̱t. Kɛ thöpdiɛn, kɛ cuŋ kɛnɛ duer kɛnɛ tin kɔn ca duer rɔ ca kɛ la̱t. Ca lat ɛn ɣöö ba gua̱a̱th luɔ̱k rialikä, mi ba naath tin ci duer la̱t a tuɔk kä ruɔ̱n 2013, bä kä jɛn ruɔ̱n ɛmɛ, wa dee kä luk thi̱n rɛy wec kä South Sudan. Gua̱a̱th ɛn wa mal thuk kɛ jɛ, dee naath cɛ tɔ̱tɔ̱ dee dueerkiɛn dee kɛ la̱tkɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö tëë mi cɔal ICC ba nɛy tëë kɔn tëë ji̱ dueer la̱tkɛ kɛn kɔn run tëë kɔn tëë tuɔɔk kɛ ko̱r cu mɛn ɛ ben kä ruɔ̱n 2013. Wa naath ɛ tɔ̱ dee kɛ thiec ɛ kumɛ. A wa ŋot ɛ kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn ɛ dueer tɔ̱ kɛn ɛ kɛn ɛ thöp kiɛ kɛn ɛ kɛn ɛ thiec. Lat jɛ ɣöö to bi kumɛ South Sudan bɛ kɔn nyuur thi̱n kɛ kɔr kä mɛ ca mal ca jɛ nööŋ. Duundɛ ɣöö kɛ nhiam ɣöö bi na rɛy mal go̱rkɛ jɛ ɣöö to ba dueer tɔ̱ ba nɛy tɔ̱ ba kɛ kueth dueerkiɛn. Kä ruany ti̱ti̱ ɛ ruac mi ca lat ɛ Salva Kiir Mayardit, kɛ kui̱ mal mi dan wä naath thi̱n. Cɛ lat ɣöö ɛ naath rol ro̱diɛn kä ɣöö ba dee ni diaal kɛnɛ general diaal ba kɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan cikɛ mi cia liŋɛ pan. Ci General Johnson Olony cɛ wä rɛy wec kä Juba kɛ kɔr run da̱ŋ wäl ti kɛn cop thi̱n. Ci General First Lieutenant Mabor Dhɔl cɛ wä bä rɛy wec kä Juba. Ci nɛy ti kɔ̱kiɛn bä ti la general i̱ ci wä kɛɛl kɛ kɛ bä rɛy wec kä Juba. Kɛ kui̱ mal ɛmɛ ca tha̱a̱ny ni kɛ ruɔ̱n 2018. Ɛn ɣöö dee IO kiɛ SPLM-IO kɛnɛ kumɛ South Sudan dee mal dee kɛnɛ nööŋ. Gua̱a̱th ëë ci SPLM-IO cɛ ben nyuur kä ruaadɛ kɛ liɛpdiɛn kɛ ɣöö dee mal ɛmɔ dee jɛ wä la lät kɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ ben tekɛ rual kiɛ rɔl ti ci tuɔɔk kamnikiɛn. Ci Johnson Olony cɛ bi jiɛɛn kɛnɛ Gatwec Dual cikɛ bi jiɛɛn kä IO, cikɛ Riek Machar ci kɛnɛ ba̱ny piny. Cikɛ wä kä mi cɔal i̱ Kitgwang. Kitgwang faction kɛ ni dee kɔn i̱ jiɛn kɛ SPLM-IO. IO ɛn bo̱th kɛ Doctor Riek Machar Teny kɛnɛ ji̱ kua̱rä. Cu Kitgwang ɛn gua̱a̱th ɛmi, Kitgwang ɛ Gatwec Dual, General Gatwec Dual, kɛnɛ Olony, ɛ kɛn i̱ dee kɔn i̱ yan kɛ jɛ, mɛni mɔ cɛ wä tekɛ gaf kiɛ rual mi ci wä tuɔɔk thi̱n. Cikɛ wä jiɛɛn, ci Olony cɛ wä jiɛɛn, cɛ wä kä mi cɔal Agwelek, cɛ rɔɔdɛ wä cak mi dɔ̱diɛn. Ci kumɛ cɛ cu tekɛ dääk. Ɛn tämɛ mi ci na luny jɔk, lo̱ ba mal ba jɛ bi nuŋ rɛy wec kä South Sudan, ci mɛn ca lat ɣöö Johnson Olony, jɛn ɛ to̱ ba kɛ ɣöö bä dee bɛ thop bɛ ka̱m Salva Kiir Mayardit, kɛ ɣöö cɛ mal cɛ jɛ nhɔk. Ɛ jɛn mi ka̱n mal ka̱n ɛ nhɔk, cɛn dee ben ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cɛn dee ben kä Juba. Ta̱a̱ kɛ run wal dɔɔr ka̱n ben rɛy wec kä Juba. Ɛn tämɛ kɛ lunɛ jɔk, cɛ mal cɛ nhɔk kɛ ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ lat ɣöö te bi mal bi jɛ nuŋ rɛy wec kä South Sudan. Kä ŋotdɛ, Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛnɛ SPLM-IG ŋotdɛ ti kɛn kɛ rɔl ti ti kamnikiɛn bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee South Sudan dee jɛ ruac bä kɛ jɛ. Ka thi̱n lat kɛn ɣöö dee mal mɔ dee jɛ nuŋ i̱di rɛy wec kä South Sudan. Kɛn diaal tɛɛr kɛn ɣöö dee kɛ mal nuŋ rɛy wec kä South Sudan. Thil ram tɛɛr i̱ duŋ kä ruaadɛ la nɛy diaal tɛɛr ni ɣöö dee mal dee jɛ nuŋ i̱di rɛy wec kä South Sudan. Salva Kiir Mayardit kɛ tuundɛ latdɛ jɛ ɣöö to ɛn mal ɛmɛ bendɛ go̱rɛ jɛ ba guäth tin kɔn ti ba naath tekɛ dueer ba kɛ kuëth dueerkiɛn kä go̱rɛ jɛ ba kɔɔt kiɛ gua̱a̱th luɔ̱k mi ba dueer diaal tëë ca lat kɛ gua̱a̱th ëëdan ba kɛ lat kɛ jɛ kä ba nɛy tɔ ba kɛ kɛp kɛ jɛ. Ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö to mi tëë ko̱r mi ci tuɔɔk, la tin diaal kɔn kiɛ dueer kɔn ca lät lät la kɛ bia jiäkni kɛ juak kɛ ci di diaal cikɛ thuɔɔk. Yɔ mi ci na ku nyuur yɔ ba nɛy diaal kɔn ëë dueer ci kɛn kɛ lɛl bi dueer wä bɛ ji̱ kulɛ wä nyɔk ɛ ka̱m nyɔk kɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn cin mal cɛ ben. Kɛ nhiam go̱o̱r jɛ wä to ba mal ba kɔn no̱o̱ŋ bi na rin päl kä kamnikiɛn. Ba mi cɔal ɛ maar ba jɛ no̱o̱ŋ kamni nath. Ba nɛy diaal kɔn i̱ dee wi̱i̱ni tëë ci ciɛ manikiɛn yiëëkiɛn jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn kɛ kui̱ politika mi ca no̱o̱ŋ ɛ ji̱ South Sudan. Ba reconciliation diɛn kiɛ maar in ba jɛ kɔn lath lɛt. Mi ci kumɛ cɛ nyuur yɔ ba dueer in kɔn tin ba kulɛ wä liŋ kä nɛy tin kɔn in la politician ba kulɛ wä kɛp kɛ kɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn la wee lathɛ kɛ juak rɛy kumɛ ni diaal amäni South Sudan bä go̱o̱rä mi ce̱tkɛ nɔmɔni. Ci Salva Kiir cu lat ɣöö to bi nɛy duel ɛmɔ kiɛ muktabä da̱a̱n ɛm ba nɛy ti kɔn tin la ji̱ dui̱ri ba kɛ wä luk thi̱n. Ba yɛ cu jɛ kä ji̱ dui̱ri tin lat kɛ Salva Kiir kɛ politician in kɔn tekɛ guäth dit. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n ca lat ɛ Salva Kiir Mayardit, kɛnɛ tin kɔn ca lat ɛ Doctor Riek Machar Teny, bia tekɛ mal. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä channel mɛ bi go̱ri ji̱n bi subscribe, go̱ri ji̱n bi nyuak bä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi thok nath bi kula cup bi guäth in diaal kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal.